Aduh, adi cara bondrés. Tang, tang, dung, dung, dot. Aduh, liang kena to. Marokan dini klecas-kleces. Wih, luar biasa. PKK luar biasa. Onyang mabaju oréng. Kadén tiang lélé basa kunyit. Nya ampun PKK ampura. Wénten ibu-ibu. Kulit selem, baju oréng, nya lélé basa kunyit. Iban-iban suud. Aduh, sing nak ngopi. Aduh, aduh. Mengangsal bae to. Tiang nu truna. Ini nawang dini maan ibu-ibu. Eh, janda lah. Depan saja, ya. Ngajang silakan, Pak. Ampunang medun ulak ya. Sekarang. Ya. Cuk, cuk. Ci. Sek, sek. Apa kadané konyol? Sek, sek, sek. Aduh. Yéh. Suud sing konyol jelema. Ratu Betara Siwa nika. Itu luar biasa, tepuk tangan lagi sekali. Teling ting ting duk duk. Ini mau kenang tukang kenang ngoyong. Luar biasa. Di jagat Bunutan. Oh, sing di Sayan tiang igal iki. Oh, dan ada tiang Bunutan Sayan, nah, sing paling titiang alih iki. Dajané wénten Calonarang kemu tiang medelep. Tiang nak dan ngalih penasar, Gus. Kopi bo bakat siup. Jaja bo bakat daar. Nggih, hampura mlaib tiang mriki. Kadiki wénten pecalang luar biasa. Penyanggra hebat pecalang. Makon adi cenik-cenik kéto pecalang. Aduh. Mara neked ditu. Gus, sing dadi liwat. Wénten Calonarang. Pongorang kéto pecalang pesuang tiang kerisé cet. Wah, Pak pragina, Pak. Pragina, Pak. Nggih, tiang pragina. Oh, kiri. Kiri, Pak. Terus yang kiri, Pak. Pak, ban tiang matlempung, Pak. Kiri. Ban matlempung kiri. Oh, stop. Kedepet Y. Matlempung stop. Aduh, bola das kéto, wih. Negak di tongos mapayas luar biasa. PKK baju oren-oren itu demen saja tiang. Kan maan ngalih saya baju warna lén. Jeg lélé basa kunyi tepuk tiang. Seduk bener basa. Wih, mara negak tiang lantas ada PKK mul gedé ngaba lantas jaja kopi. Jangan beden, wih. Mara coba tiang geros tiang sing kopi merasa, Pak. Nyuh gading merasa. Nyuh gading merasa. Nyuh gading. Mara coba siup tulis si PKK, nyuh gading rasa. Nyuh gading. Nyuh gading lah. Eh, ini apa nih? Oh, kupon. Oh, jero dados kupon. Dados balian. Wénten undian, Pak. Saat tiang beli kupon undian, jani ten dados, Pak. Makuda siki? 10.000. Tiang dadi tukang undi kan dayon deh. Nggih, jero mangku durus, durus. Nggih. Tiang kari ngigal tuh. Aduh, liang ati kéné to. Peng dan didiang tiang ngemel-mel ngajak tiang nyama. Sing ja taén nyak bangun malunan. Ijo kadén laku tuh. Dut. Kartala, Dut. Pesuang iban ci, Dut. Dut. Aing males ngelah adi, Dut. Cek sing nyak taén pesu malunan. Dut. Adah. Kéné, bo. Geginané pragat magending dogén. Ngudiang orin sing nyak bangun semengan sing nyak. Ngudiang tara nyak. Gending ci, gending ci, Dut. Buah merangan, buah kedondong. Artiné? Tepuk tangannya dong. Luar biasa. Luar biasa apa? Penabuhé jeg wayah-wayah sajan. Kéné truna-truna wayah-wayah orang ci. Kebisané sing ngedidang mapas. Oh, kebisané. Konyang duweg-duweg magamel. Wih, saja to. Apa bo dini nyidang berkumpul pemuda-pemuda dini nyidang berkumpul ngaé seka gamelan. Seka gong. Seka gong. Oh. Luar biasa saja. Ci melah anaké ci kéto gamel meluung ngigel kejat, makejat, bungut ci. Kéngkén mirip igel cang beli. Kéné, wih, jeneng ci kéné. Wih, jeneng cenik ngigel kejat kejit. Ci. Ya, cang orang beli cenik kéto. Saja. Biasa cang cenik-cenik kéné cang nak pendekar beli. Oi. Pendekar apa cenik kéné? Nawang beli pendekar. Pendekaré? Pendek tapi kekar. Ijané orang ci kekar, iban ci dedut. Dojok itu. Jumah jabat cang kelian beli. Wih, kelian. Kelian. Kelian adat. Sing. Kelian dinas. Sing. Men. Kelian cang kén adin cang. Tuh gedén ci kén adin ci. Bungut ci. Ah, kira sakéwala man cang seken man dadi kelian pidan. Oh, seken dadi kelian. Setondén cang dadi kelian. Benar. Cek tato di banjar ada kemalingan. Wih, sekondén ci dadi kelian ada maling. Benar. Cek amas-amas barang nu malingé. Amas contohné. Ih, maling di banjar yang tu maling berkelas. Wih, wah ada kelas ada nih. Kelas berat, kelas ringan, kelas bulu. Ada telu ada. Wih, kelas berat. Kelas berat memaling mobil. Wih. Kulkas. Wih. Lesung. Wih. Jineng. Wih. Ané bat-bat paling. Ané bat-bat. Oh. Wih, kelas ringan. Maling pipis. Wih. Kerupuk. Wih. Jaja lapis. Ais. Ané yén maling kelas bulu. Maling bébék. Ai. Siap. Wih. Dawet. Wah. Adi bisa kéto, Adi. Men di tengah dawet kan misi bulu. Yé, itu nak orang. Oh, gitu. Saja nih, Ci. Sesuka cang dadi kelian. Benar. Sing ada bani maling. Berarti luung program kerja ci né. Sing kéto, sing. Berarti kepemimpinan ci luung. Sing, sing kéto. Berarti ulian ci anggota siman. Setondén cang dadi kelian. Nah. Cang maling né. Yé, Ratu. Ci demo maling ci kan né. Ayo, né, sakéwala dini seka-seka luar biasa né, beli. Luar biasa, eh. Tumbén nang apa dané igel dini di PKB. Wah, PKB apa? Apa PKB? PKB. PKB. Pesta Kesenian Bangli. Sing Pesta Kesenian Bangli ya. Apa nih? PKB, Pesta Kesenian Bunutin. Oh. Jadi Bunutin. Hanya dini tawang beli, eh. Kéngkén. Yén dapet di Bunutin ngigel seken pragina tatakné karpet. Karpet. Ibi cang ngayah di désa beli, eh. Oh, oh, oh. Paling aket tatak praginané. Bahasa Inggris air terjun. Apa? Waterfall. Apa waterfall tu? Waterfall. Waterfall. Ungut di dini orang aja. Aja, itu tulis dekorasi. Tuh, tedung né mau menciri nak di Bangli lung-lung tedung né. Tedung né. Oh, iya ngayah jumah beli ye. Saja. Bisi tedung sedung we bahasa alus pergi. Apa? Lunga. Ungut itu tedung, oh, lunga. Dekorasiné nu baru-baru. Kudu baru. Yén sing beli misi dekorasi sakéwala mecap mobil. Apa? Ayla. Ayla apa? Ayla you. Ada. To nak boleh kuan ada. Oh, gitu. Beli kalem bungut. Yén dini seken-seken luung dini, oh. Serba baru, serba mewah. Ayo luung-luung. Serba baru, serba mewah. Ayo. Ini Ayla sih. Oh, Ayla. Ayla you. Sik. Onyang baru-baru dini nak baru. Baru-baru. Ngakan nak ngaé dekorasi ulian ada kal unén-unén jani. Unén-unén? Unén-unén. Maksudnya? Ada bebalikan. Oh, ilén-ilén. Ilén-ilén. Ida sesuunan lakar masolah. Ida sesuunan lakar masolah. Bo dadi ngundi jani né, Bli. Hah? Oh, terak kal ngundi. Oh, calonarang misi ngundi? Misi. Wih. Ada kupon undian. Beli, bo meli kupon. Hah? Bo meli kupon. Sing bang, baru. Ada no daya nyén. Seton kau sedurung ida medal. Ngundi kupon malu, banyak. Ngundi kupon. Banyak apa jani? Nén malu telah malu dini. Pang maan ngibur malu. Oh, ngibur. Saja ibu pang nyak ngibur dini. Luar biasa. Apa kal anu, Cik? Ih. Yén dini di Bangli mau ciri desa seni dan berpariwisata. Desa seni pariwisata. Benar. Makanya nak dini duweg-duweg nganggon bahasa Inggris. Bahasa Inggris? Nah, oh. Jangan baru di belakang mau bayar tuh jika-jika jangan liu nak bisa-bisa bahasa Inggris. Oh, nya orang bahasa Inggris. Ternyata aluh nak belajar bahasa Inggris. Aluh. Iya nak belajar bahasa Inggris tinggal hilangkan belakang dari bahasa Inggris. Oh, iya hilang belakang di bahasa Inggris. Oh. Contoh. Contohnya lampu. Lampu. Hilangkan belakang di bahasa Inggris. Apa? Lamp. Oh, lamp. Oh. Oh, nya aja. Bola. Bola. Hilangkan belakang di bahasa Inggris. Apa? Ball. Ball. Buku. Buku. Hilangkan belakang di bahasa Inggris. Apa? Book. Oh, nya saja. Jendela. Jendela. Hilangkan belakang di bahasa Inggris. Apa? Jendel. Awak jendel. Jendel. Jendela. Telinga. Telinga. Hilangkan belakang di bahasa Inggris. Apa? Tel. Ah. Semangat yang orang kecil. Dua ke nyautin. Engkén. Tel. Awak dia sing kéto. Itu tamu Inggris, teko harus bisa bahasa Inggris. Man. Oh. Iya, ada tamu Belanda, teko. Oh, tamu Belanda. Iya, ada tamu Belanda harus bisa bahasa Belanda. Si bisa bahasa Belanda. Iya, mau bahasa Belanda. Tinggal jin O ke belakang di Belanda. Oh, mayan paman. Pamor. Oh. Bahasa Belanda paman itu pamor. Mayan mama. Momok. Ah. Tuh lah, tuh takon. Momok, pungut. Apa sih ben bisa bahasa Belanda? Iya. Menyanyi. Menyanyi. Menyonyo. Si malu mesaut. Ada gitu-gitu lancar. Karena di Bangli nak mau ciri dua-dua bahasa lasing. Saja. Oh, bahasa. Cukup nih, cing orang-orang. Onyang tawang. Luar biasa saja. Ini daerah pariwisata luar biasa sih gitu. Oh, bener. Tuh, yén baru pusat tuh bahasa Inggris, Po. Bahasa Belanda. Bahasa Belanda. Jadi Cina ada. Waduh, Cina. Bahasa Cina nak aluh pasti nak hampir persis karo bahasa Bali. Maksudnya? Iya. Contoh nih. Contoh. Yén bahasa Cina baju daki. Baju daki apa? Pantingan. Apa? Pantingan. Pantingan. Bahasa Cina hantu. Hantu. Celuluk. Itu mara bahasa deh. Ah, mara bahasa. Ada gending Cina. Oh, bisa Cina gending Cina. Pang maan ngibur ajak penabuh dua. Ah, ini gending itu. Ini gending Cina, Cang. Engkén, engkén. Won san haden cange jak ci, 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 cing, ton, ton. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Won san haden cange jak ci, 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 cing, son, ton. Ayo. Won san haden cange jak ci, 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 cing, son. Ayo. Apa orang cicing-cicing sombong itu maksud itu? Gending Cina, kengken begitu. Lenong. Gending Cina lenong. Oh, cang orang cicing. Cici lalang sop sosoro rodang anyang anak kucing jadi karawan. Sorong ke kanan, sorong ke kiri, tingkulang keling tot tot. Kebenangan nyak ci cara bojog sekan. Sing kanggo to, adi cara jani, Bagus Wirata. Hah? Bagus nih. Bagus. Apa dah? Bagus Wirata. Bekening pang cara jani gitu. Oh. Aku sudah pada koné, oh. Gumi cara jani ada beli lebihan munyi apa buin liu ati. Méyong, méyong. Alih ke pikulé, pikul gedé-gedé. Bendéra titiangé berkibaran di langit terang-terang. Langsing tanyar pemulungé ngajak jalan kaki. Lila lilu, lila lida, maketawa aja, ada lila lilu, bukan, kalau ada kadang-kadang tuh. Ketawa aja, ijo dah, cito. Ini beli terlalu dangkal pemikirannya. Maksud, Cé? Lila lilu, lila lidang. Ada artinya tuh. Iya. Ada sastrane tuh. Kadang cang lila lilu, lila lidang, kadang. Sing gitu. Lila lilu, lila lidang. Lila. Lila. Artinya bersenang-senang. Lilu. Artinya lupa. Lidang. Artinya jangan. Lila lilu, lila lidang. Jangan lupa kita. Sadén yang keempat. Tawang ini tuh. Nyén. Cikgu besar. Kepala sekolah. Oh, ini Kak Ros. Ah, saja. Luar biasa sekarang. Kan itu tuh bodoh. Apa dah, cikgu besar bodoh, Kak Ros bodoh. Yén beli bang, yang masih peran Upin Ipin. Nyén. Bapak Upin Ipin. Bapak Upin Ipin. Tawang nyén. Nyén. Ini bau bangke. Yé. Awas, Cé. Aduh. Ci bangcang peran utama, ci di Upin Ipin. Nyén. Ada Johnny Pragat ngurus sandal tuh. Pok, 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 pok. Siapa lagi? Hah? Siapa lagi? Oh, Rembo. Bungut dia. Gitu saja, nah. Ini tak ngundi. Oh, betul, kamu ibu. Oh, ngundi kupon. Ngundi kupon. Oh. Nah, itu cantiknya nama kacamata. Ané makacamata, jegég gati tiang ngelah. Itu, Beb. Pusing kapal kening ngerayu masih. Kéné anggon rayu né tawang. Iya, iya. Adi bungan hidup beliné. Belahan adiné pang misi. Adi makeletan. Yén pang adi tuah terima kasih. topéng monyét ci. Ada. Jadi nah, kita Muni. Titip salam ya sama ibunya, sudah melahirkan bidadari cantik. Wéh. Cang bisa ngerayu aja gitu. Pantun angon. Pantun. Bunga itu jangan dipetik. Nanti langit bisa kelam. Cakep. Engkaulah wanita tercantik, kurindukan siang dan malam. Cang bisa gitu. Bisa masih. Ah. Hai cewek. Hai. Burung gelatik makan salak. Artiné? Suka. Halo, halo, apa? Eh, enggak, apa namanya? Nguni kupon. Oh. Nguni. Nguni. Yuk, dikocok-kocok, yuk. Mau. Hah? Hah? Maksudnya? Eh, nguni kupon dikocok-kocok. Yuk, berdiri sama AA. Oh. Ini EE. Eh, nanti. Uut, beli EE. AA, EE, ini II. Kayaknya Pak A aja II, U, U. Wéh. Sini maju ya. Siapa yang ngocok? Hah? Oh, penonton. Oh, kakeknya. Oh, wih. Gedean nggak kenal. Yuk. Ini yang sekarang undian apa ini? Hadiah hiburan. Hiburan. Oh. Sira nyak nguni. Ah, bapak ini hidupnya dor sediane. Minggu pucuk niki, wih. Niki ampun, Pak. Niki, niki. Baru titiang makane Wayan, terus, terus, kenal, wani titiang sampun siapa niki ring becikang, kanggo sareng beli titiang. Niki, terus, terus, ada. Oh, no, no. Ternyata makale Wayan tukang cat. Maksudnya? Mewarna. Oh, mewarna. Ini sing nganggo. Oh, harus kali ini mulus-mulus. Mulus-mulus. Bang luung bener-bener. Panten ninggalin ada nak ngalih cewek. Bener saja orang jedut. Ada nang kamu yang ngalah kanggo. Jadi, inggih. Ada dulu jadi. Dulu, mari kita ngiring. Yo. Ampun bener, margine mriki nih, kalau ada kamu. Adi jaya ida aja, aja makal di jam. Sing mai bener. Yen bener pidan mai ada dengan dia. Boleh, coba lagi kan? Oh, men pidan kelawane mangkin sampun liu berubah. Iya, pidan tarik, pidan tarik mangkin aku toko. Di perempatnya pidan kayu-kayu jadi mengisi lampu merah sih gitu. Berarti harus putar balik nih. Iya, mangkin putar balik, putar balik, putar balik. Balik, balik. Aduh, aduh, kok pangkung-pangkung kenten. Mati nyaman yang beli pedang oleh jalan. Beli oleh jalan itu. Tujuh bener jalan deh. Coba. Ya, dia kan ya boleh bikin ngaji kan biasa cuma insting. Oh, gitu. Ah. Bicara biasa nih. Memang benar lu. Oh, benar. Asal jangan kamu ini. Oh, ini malu. Kita. Oke, sorry. Wah, nih san bejo. Ujang dini nuna. Ceritane bejo. Oh, bejo. Iya, ini cepatnya. Nih san tinggal ngantos, segera ada yang teko. Iya, rasa udah panjang tuh. Artinya mau ciri. Oh, benar, dia ada di sana. Iya, benar. Mau ciri nanti dia keren jadi. Jadi, dan dia tiang mereka nih. Apa? Cek, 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 tahu. Kadang maling aja terjadi. Kan tetap pengucaran Om Swastiastu dan. Loh, beda mereka, Pak. Swastiastu. Swastiastu. Loh, ini ya. Duh, ngaku ya? Wih, biasanya tuh mau kado. Tenang, si manis sepotong, cang. Wah, ampun, kata, aduh, ampun, ampun. Sing itu. Dan nanti anak bercanda nih. Dong, isi bang. Ya. Wih, kemudian jojo nih, Pak, nak bodoh nak jegeg main apa? Main, Pak, yang sing geng-geng. Ah, weh. Weh. Sing nyak dan itu, nyak dan itu. Oh, sing nyak, kono nyak, cang. Kenalan malu, kenalan. Kenalan malu, kenalan. Cang sing bani. Adi sing bani. Weh, weh. Kenalan malu, kenalan malu, kenalan. Iya. Iya, itu gila, kenalan malu, kenalan malu, kenalan. Duh. Sing nawang nak patih. Anu, mak lata-lata, anu coba. Ayo, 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 ayo. Duh. Kéngkén wibawa bener nepun aja kayak gitu. Kénten ampun tuh yén asal bos ampun nyingakan aja kayak gitu. Ini ada buat cewek. Mari kita rayukan. Ah, rayu. Aji nasi ada aji rayu. Si dua nggak rayu. Rayu. Si bisa. Nggih tuh. Sud. Nggak rayu. Rayu sud nih. Udah speak. Beli malu. Beli malu. Ané menang malu. Iya. Cek tuh nih cewek. Nih, nih cara orang Landung nih. Wih. Kemudian kaman long-long wek. Wek, orang. Busan nang ibing main wek sepak menek lakon nah. Oh, sekan wek. Sekan. Asik tumben wek gitu. Hai cewek. Hai cowok. Aduh. Berarti truna-truna kéné doyan jak bencong berarti. Mana sing ngerti cerita? Yén sing nyak ngerayu, beli. Banyak ngerayu, beli kéné berada di jani. Kéngkén. Bulun batis itu. Lah bulun batis sekedar. Ah, ngerayu jani itu. Oh, aduh kan. Apa patihné? Serasa ibu sing bédé mau anak lu. Nah, jadi mangkin ampun bekal. Anak lu tepuk. Kurang asem lu nih. Lu kenapa gitu lu sama mekel saya? Sentimen pernah bocah bener. Ini dari Jaksel banget nih. Jaksel apa Jaksel ya? Jakarta Selatan. Jakarta Selatan. Ayo lah, rayu, rayu. Rayu, rayu tuh. Tahu? Nggih. Tinggal menunggu rayu. Nggih. Hei! Ondén rayu sih mau makesiab-kesiab gitu. Ampun, niki nak gegeané. Nggih. Ampun, Pak, Pak, nggih. Nggih. Yén rayu mah romantis itu lebih dekat, lebih romantis, Beli. Oh, benar. Tadi dekat tapi dog isi. Oh, tadi dekat tapi dog isi, ya, nah. Kayak cewek. Kayak cowok. Sek, sek, aduh, lagi ini. Tahu di atas dusun. Kulo apa, yuk, aduh. Nah, kéngkén ya, Mémé, payu. Tak, tak, rayu apa tiang jojoh? Sing kita jangan rayu, dong. Dan jojoh, dan jojoh. Ayo, lah, ada pici-pici, ini ngerayu. Jangan rayu. Ini cara becicil, ini ngerayu, kok, nih. Nah, jangan rayu. Ingat, Dut. Halo, cewek. Hai, cewek. Cewek. Belum. Cowok. Hai, cowok. Ya sadar ini orang mandi loh. Kamu tahu nggak persamaan kamu dengan makanan? Ah, kenapa? Sama-sama bikin kenyang. Yé. Wéh, kenyang apa nih? Kenyang apa nih? Kenyang Jawa. Hah? Pasti langsung makan kenyang. Oh, jorok-jorok kan pemikirannya. Tapi dot rayu nih, jakné paling bagus. Ini rayu, gending, Bang. Gending. Bisa gending. Nah, awak bisa gending. Rasa sayangé, rasa sayang-sayangé. Lihat dari jauh, rasa sayang-sayangé. Kadang-kadang buah poniné, kedis datu nyocok tapis, banyak-banyak cara jadiné, suun nanging pipis. Rasa sayang, rasa sayang, sayang, dari jauh rasa sayang, sayang. Kadang-kadang buah poniné, beli sero ditu di dawan, bajang-bajang jaman janiné, suba selo sing perawan. Jange, jange, sing, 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 jange, sing, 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 jange, serian, roti, gelap, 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 Sayonara, sayonara. Belas, lila-lila. Sing luwung gedé gitu. Kene kene seken nangun rayu nae. Seken. Senge, ane seken-seken itu. Ah, enak, wih. Iya, ada cewek dek ini. Iya, dem deh gending bahasa Bali pasti cocok. Bahasa Bali gending bahasa Indonesia pasti cocok. Saja. Gending bahasa Inggris sama. Bahasa Inggris. Oh, bahasa Inggris. Bisa bahasa Inggris, bahasa Inggris. Bisa bahasa Cina. Oke. Bahasa Cina. Bahasa Cina. Oh. Bahasa Inggris yang ngerayu. Bahasa Inggris. Oh. Coba. Coba lah, tes malu, tes malu. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. My book judulnya. Hah? My book. My book. My book. Oh. Artinya apa? Artinya my book. My book. Saya buku. Sing. Gini, gini gitu. My book lagi. Mabuk. My book. Wah, kecil my book. My, my. Sekarang nek Apel. Apel. Apel, apel, kan apel. Apel, apel. Oh, apel, apel, oh, apel. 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 Ai pelangi, pelangi. Wéh. Terus sing lagu bahasa Inggris ya. Oh, bahasa Indonesia lagu anak-anak. Oh, lagi. Cang bisa bahasa Cina. Oh, bisa Cina. Bisa bahasa Cina, Beli. Bisa. Kéngkén bahasa Cina, eh. Yén ida dané sakit sirah lan pegal itu. Tak, tak, tak. Bodoh. Nah, di TK siapa betul boleh pulang. Aduh Beli, guminé pantes gati. Sing lemahé pecahé masih ombak. Yén masaput, pesu perlu ngelembak. Yén malalung, jejehé rebut puyung. Apa buin laguné galak-galak. Yo pamilih ngidang aé barang. Suba tawang laguné galak-galak. Pamilih ngidang aé barang. Lagu jani bunguté bujuk-bujuk. Bujuk-bujuk. Sang celana pingidang nyujuk. Nanging, nanging, nanging Beli dini layak sayaga. Jangan dosen sasaran laguné nyebut. Tiang destata bareng nak Beli. Kan sing maajohan. Hah? Kabar. Yén tiang dadi bungan cempaka ané mi. Beli kal dadi tukang sensor nih. Aduh, tukang sensor, Bi. Bang sing ada cempaka. Oh, gitu. Kéto, Bi. Beli kal dadi tukang sensor nih. Malaib ngalih cempaka itu. Benar. Sensor, sensor, sensor. Wok cempaka kan. Yén tiang dadi sunda setroké ngapang galah. Yé. Aduh. Ayo, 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 Kal, ayo, Kal, ayo, Kal. Dadi tukang tanjung nih. Ah, tadi tukang tanjung. Bencong, ada yang tukang kompor tanjung. Nah, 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 nah. Ah, sekarang jadi kerayu. Yén ngelah rambutné panjang. Yén ngelah nyonyoné gedé. Yé, wéh. Tadi gitu. Yén ngelah bungutné uwung. Saut itu. Ngelah bajuné brengmeng. Yé, brengmeng, aduh. Oh, nika wéh. Wéh, seksi saja nih, pantas nak luh asli kok jaket lingkut uripnya nih. Tekanan makin payu. Oh, iya. Ah, Dua Agung. Rayu sama Rayu, Dua Agung. Bener sing bisa ngerayu jejeh ya sing nyak, jeneng bener ngas. Yén tan nika nyak, aduh, anu, bukan. Jak paksa. Cara alus dumun. Yén tan nyak cara alus. Parikosa. Perkosa. Coba tuh cara alus dumun. Adi cara konyol, adi. Kéngkén Beli. Ayo. Kéngkén Beli. Kéngkén Beli. Adi éngké kayu sing midang. Kéngkén, kéngkén Gusti Patih, kéngkén. Iya, tekan kan makesiab, kalau orang jegég kan otomatis lah baca makesiab. Benar. Adi. Kéngkén Beli. Demen Beli nepukin adi. Wih. Perasaannya beli orang jak kenalan gitu, nén patut terus kenalan, nén manggo sebab kan sing dadi nak gitu dong, Beli. Kenalan lu. Kenalan, malu, baru nak gitu, nak gitu. Kenalannya ada anak. Ji Wayan Buyar. Engkén? Sekarang bedinga. Suba. Nyén. Beli Wayan Buyar. Tuh, ada beli nih. Mana tujuan beli mai kal ngudiang? Kal ngudiang beli? Kali puja ati. Ada can puja ati beli nénénan? Ane nyén? Nyén pidan, bener inget, jegég. Pasti. Nyén ada tawang, tawang mekelé. Adi pasti Ni Luh, Ni Luh. Nyén, Ni Luh Kesuna Putih. Kesuna Putih. Kusuma Sari. Ah, bener beli yang suba né madan I Luh Kusuma Sari. Aduh, nih. Tiang kéngkén, tiang kéngkén ngalih Dua Agung istrin tiang, tiang kéngkén. Kal ngudiang, beli kal ngudiang kal ngalih yang, beli kal ngudiang kal ngalih yang? Dong pada kéto datang ya Dua Agung. Baru tulis aja deh. Adi, kéngkén beli? Kapan beli mai ke Gunung Kawi? Beli kal nyebut. Ah. Para jani beli orang kal nyebut, beli kal ngija kal ajak beli cang nyebut-nyebut, beli kal pabrik, kita kal ada beli cang. Ya, kal ajak beli ditu, di Karang Kunci. Aduh. Ya. Kal ngudiang, ao yang sing. Eh, ini suba ada calon. Ao yang suba ada calon, yang suba ada calon tunangan. Ah. Sing ada harapan deh, mangkin Dua Agung istrin tiangé. Wéh, niki napi ketagih? Aduh, yang sing nagih apa? Yang sing nagih sertifikat, sing ngalih tanah. Pokoknya yang nanti ada mekelé Wayan, mesti kayak nyampat, mesti, aduh, mesti kayak nyakap. Tidur kan terus. Oke, di Karang Buncing. Inang. Apa ketagih? Lah, hei, berlian, pis, emas, permata. Itu di Lukluk udah tanah lah. Emas, saja di Bringkit, emas. Apa ketagih? Orang yang beli, sekan-sekan ji yang orang jak beli, yang asing cinta jak beli, yang cinta ni jak beli Gedé Mudita. Iya. Oh. Tuh, deh, saya yakin bagus. Tuna-tuna. Ah, oh, sakit bener-bener nih. Kenapa nih, mana kalian? Penuh dengan main bocor, pasti bocor. Paman coba. Apa jangan gaya, nenek, oyang? Tuh, Pulang, pulang, jago, jago. Dah, belum, belum. Nih, Wayan, mana Wayan Mudita? Ya, niki buat beli, ini ndak ada anak. Buyar, ibu Buyar, Buyar. Ada ngerayu-ngerayu. Masa yang lagi perkosaan ini yang sing jasad dari Wayan Buyar, tapi yang cintanya jak beli dong, beli. Nyabut patuh badan kan gobah. Woi, balik dulu. Nggih. Sing nawang Wayan Buyar. Cari niki sira. Sira niki uning. Wanen-wanen ngengekin Wayan Buyar, raja di Karang Buncing je. Wanen-wanen kan nyaku lenduri. Karang Buncing kan lo? Oh. Dong kéné solah ke paripurna nak luh luh. Dong sing mesti kena yang di Karang Buncing. Pas kaliwat solah cara ke kita. Oh. Pas kéto patuh ada anu ya solah ke kita. Karena cinta. Kemudian menurut cinta aja, yuk. Cinta kéké maksud itu orang gitu. Ulian tresna. Nah. Yén orang ulian tresna sing patut ngulang asih kena lu. Eh, Tukus Wiratama. Luar aja. Jaga barang ini kita boleh kalau mau. Soalnya dikit jangan tanpa. Itu tanggung jawab. Oke, oke, oke. Pakai, pakai ini. Iya, nih. Si Gedé Mudita. Aduh. Hei! Belakang situ, belakang situ. Ada, Pak. Mama. Belakang situ, belakang, Bu. Jangan lupa. Jangan belakang situ. Lu ngambil belakang situ.